Hello guys, welcome back to my YouTube channel. Kaduk kawita make senang ma donato. Nili nang tumhan video na paklang kita me hani ding kluilo la sipini bang asap suet a videos tamya de nang tumhan na paklang tung donato la nili cyclamic bomb adim lo a view attack pen a view la pen ke a bear pen a view ang ton nili nang paklang ko lo la so video lo donato la sipini a video bang le pang chang ponik na donato. Teng sigene ade attack pen a view si nili na paklang ko donato de dak attack si dolo nili dak nili tum ke sang room lo dan attack si dak lang tengki gi biat dim long pen se di dak pen a view si nili na paklang ko lo donato de ha la ke attack pen a view lo de ha donato ala non nang litum theklong ji la ke north east diverse la pu swimming pool donato lo la bangke engke hola north east diverse pen perang chat a building bangke hola bangke restaurant lo Zomo cafe and restaurant lo donato choyason antame dak doi club lo donato engke la pu bangke jar karting a track lo yo attack pana view la donato dak nilitum non cycle ma madim khadi bang tum nang ju adim ti donatum de masi dak bangke kupipia son lo dak nang litum kelong jike dak jar karting go kart nang litum hadi veging lo ke attack pana vilo de donatum yo lapu ke jar karting go kart hadi nang litum veging tungduk plote veglong po donatum dak ticket enang po ticket en pensi nang litum dak veglong po donatum non ma alusitum vagek pom lo donatum dak gari bang ka line lo na pasang yo aku non ke bang jitum tadu hela donatum nasi nili la attack pana views nang litum mana paklang kosono nang litum langai mesen ma langai no dak mala comments box on pachini tha donatum lang mesen lang dak kusitame comments box long le nang pachini no donatum lahan lo donatum nilitum cyclamic bomb adim long hade attack pen a view lo donatum jo koson hola comments box on na pachini tha a view attack pen a view lang mesen ma lang no dak ma comments box on na pachini tha donatum attack pen a view to men nili nang litum mana paklang club lo donatum dak north east diverse la pen ke Zomo cafe and restaurant la pen ke jar karting a track hai tameti attack pen a view nili na paklang club lo donatum non nili a view ke anike dak nili tum staff tum hanade ke sangarum laso a building a taxi pensi a view ke anike donatum no view bang ke donatum nili attack pen a view bang nili nang paklang klap lo mati nang litum non bang thadi dak appear pen a view bang sedi nili nang litum mana paklang ko pulo donatum non bang ke dak appear pen a view nili non cyclamic bomb adim long appear pen a view si nili nang teman non bang ke na paklang ko pulo donatum labang ke appear pen a view so donatum like mission ma langing no dak langing kha donatum bang swimming pool na thulo jo donatum swimming pool na thubang ke amen ke bang north east diverse palake lino paklang po lahan lo north east diverse po yo donatum amen ke bang ke swimming pool na thu amen mang donatum bang ke ola north east diverse adung mang ke Zomo cafe and restaurant lo donatum o lahan lo ala so building han lo restaurant lo dake nang litum kupima ke choji ning ke hang son anda me dak doi glab lo donatum a menu long si doi glab lo donatum non dak bangke go kart track lo donatum dak nilitum long nang gi jui tum ke bang ke ong nai ke la go kart nang ebek phansi ke ong donatum go kart nang ebek alu hitum si ke ong donatum lahan lo go kart track lo yo donatum non go kart kebek renti lo jo lahan lo go kart ke ha nang litum tadi weng
vek tung duk dathek la si nili bang hadi la tiket anam kon anma hadi nili nang litum na paklai puno donatum donatum nang litum jong si hadi go kart vegji bulote dak dolablo jo ador anam bangke per session 10 minutes half track bangke 750 rupees inudlong lapen ke usumar nomhat ningkan kepen krehini adak phan ke hedi tharo phora phokyab yo ke lapen ke double seater bang hini je thap bangke half track bangke 1100 rupees donatum lahano jo tiket anam bangke daksi toge glablo donatum full track bangke non lo bangke under maintenance dokoglo donatum lahai henno donatum jo go kart nang tom lang ekta lahai henno jo double seater single seater ang ton daksi big rapet lo donatum yang litum yang si weng tung duk ke wek jening hang kulote wang ekta me nang jo ekta me donatum dak Guwahati adung Sonapur lo non bangke kacing bailok lo donatum jo go kart kewe kacing bailok lo full track mate de lasi hello ek pick ho pon man sinang charting nai yo lasi dak anang kele phan ano minute hini bag nang kok detik la full track ke te minute hini anda en ede thek jongsi paprap upote hadi kewek bang paprap jen bote kewek bang panglen upote minute hini nang kok ha on main kewek paprap mate de lasi minute si benda di nang le rok de donatum paprap ping mate de kewek donatum binia video ni le di lapan pading red lo nili nampaklang nangji do anda me nampaklang glab lo lapu jr karting dame tiket anam tiket ador hai dame nili nampaklang glab lo donatum lapen ke lapu jomo cafe and restaurant ahin ta nili nampaklang lo view lapen ke lapu swimming pool natu north east divers natu dame nili nampaklang lo lasi binia video lamang ke nili lapan si kang tonik lo donatum kaprek video mate next video long lilitum cetong pina kardong kado pabe pansami do met hagma